Mejuah-juah man kita kerinana. Bas kesempatan enda sikataken bujur man Dibata, ndatken lias kin perkuatena. Banci ka kita ngaloken PJJ-nta i bas kesempatan enda. Janah i bas PJJ-nta wari enda, si jadi tuan rumah e meraken keluarga diakenta Devi Beru Purba. I bas enda kami majelis ngataken bujur man bandu tuan rumah. Bage pe man kam kerina si ngikuti PJJ enda i rumah Wan nari, kataken kami mejuah-juah man banta kerina, Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenta i bas aktivitasta. Jadi tema i bas PJJ-nta i bas berngi enda emkapken rende meritaken keleng ate Dibata. Jadi supaya denga kita masuk bas PJJ-nta, lebe terangken kami kerna diskusita i bas PJJ wari enda, jenda ituriken bagi kelompok nina, enda labo silakoken kari, e maka diskusi labo kari terlalu sesuai ras buku. Jadi bas si enda kari kita nuriken tanggapenta ntah pe pengejapenta i bas kerna PJJ-nta, banci kari enda sisehken i bas WA grupta. Jadi, bagenda si lebe penaruh i bas kami nari. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 317, si ndeben kari ayat 1 ras si peteluken. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Yahweh Dibata kami, si tandai kami arah Yesus Kristus, i bas kesempatan enda Tuhan, reh kami ku adepenNdu ngataken bujur dingen ermeriah ate kami. Erdahin tetap ergejap lias dingen perkuah ateNdu Tuhan si ngarak-ngarak kami i bas kegeluhen kami wari lepas wari. Terlebih pe Tuhan, aminna situasi kami gundari, la banci kami ras pulung ras kerina ngawan i perpulungenNdu i bas PJJ kami. I bas si enda Tuhan, erpengarapen kami, aminna kami pulung i rumah kami sekalak-sekalak Tuhan, Kam tetap sijujurken KesahNdu si Badia. Gelah perdalinen PJJ enda pe Tuhan, banci ka nambah guna man kami, tambah pujin man gelarNdu, janah iangkai kami Tuhan, kataNdu si seh man kami. Janah banci ka pe kami Tuhan, nehken ende-enden kami pujin guna kemulian gelarNdu saja. Bage pe Bapa, secara khusus kami ertoto kerna tuan rumah, keluarga, serayanNdu diaken kami, si jadi penanggung jawab i bas PJJ wari enda Bapa. Kam tetap si mereken dame dingen sejahtera ku tengah jabuna. Bage pe Tuhan, i bas kerina kita kegeluhenna kam tetap si ngarak-ngarak ia. Bage pe Bapa, kerna serayanNdu pendeta kami, si nehken bimbingen i bas kesempatan enda pe Bapa, KesahNdu si Badia si ngajari ia, gelah kata si isehkenna Bapa, rehna i bas Kam nari. Janah bage pe man kami kerinana Tuhan, bukaNdu pusuh peraten kami, gelah kataNdu banci siat bas kami Bapa, janah banci iangkai kami, janah banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami. Mbue ate kami si nuturi kami bandu Tuhan, tapi tek kami, ietehndu kap kai si arus janah si patut ialoken kami. Sebab luhut Kam mere sanga mindo bas perkuahen. Beneken kami perpulungen jabu-jabu enda Bapa, reh kami bandu kelang-kelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Jadi man bandu tuan rumah, keluarga Devi, banci iogendu kerna nasta si jadi bahan oratenta i bas PJJ-ta kesempatan enda, bage pe kari iteruskenndu ku nuriken pengejaben. Janah kenca bage kari, babaindu ka kari sekali ras kita ndai, janah ulihkenndu kari man kami, man kam, dipersilaken kami. Bujur man moderator kami. Tema PJJ-nta i bas berngi si sendah e mekap, Rende Meritaken Keleng Ate Dibata. Bahan ogenna ibuat arah Masmur 92 ayat 1 seh 5. Masmur 92 ayat 1 seh 5. Ende-enden pujin. Ende-enden tupung wari Sabat. O Tuhan, seh riahna ngataken bujur man bandu, janah rende muji Kam, o Dibata si meganjangna. Meritaken keleng atendu erpagi-pagi dingen pertetapndu tupung berngi, janah engkuit gitar si 10 tinali, rikut ras gambus ras kulcapi. Sebab perbahanenndu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenndu aku rende alu meriah. Si bas jenda kata Dibata si jadi bahan ogenta. Kuturiken sitik kerna pengejabenku i bas bahan PJJ-nta. Adi aku pribadi kejapken, rende enda banci tuhu-tuhu jadi sarana untuk mengekspresiken isi pusuhta. Misalna, i bas sanga kita meriah ukur, rende kita alu semangat, i bas sanga kita lit perbeben, arah ende-enden si kita endeken banci jadi penenang. Kuperdiateken kadang erpagi-pagi bage i bas medak erpagi-pagi. Adina iumputi alu ende, "Dibata kap njagai sagedang berngi," ntah pe lagu rohani si debanna si erban semangat, aku ndalani wari e jadi lebih sukacita. Aku jadi lebih yakin bahwa segedang wari enda pe Dibata kap si njagai aku bage. Segedang wari enda pe Dibata kap si nemani aku i bas aku ndalani kerina aktivitasku bage. Janah aku pernah lit sada pengalaman kerna lagu enda. Kadang adi sanga lit perbeben, niat untuk mendengarkan lagu rohani enda jadi lebih lit bage. Jadi bas dahin, ingan dahin pe kadang nggit megiken mutar lagu rohani, amin pe sorana kitik, gelah teman si deban ula terganggu. Kadang adina lagu enda sesuai ras si kita rasaken, otomatis ikut rende bage. Jadi, la kugejap, lit sada teman perban begi nandai lagu enda, amin pe samar-samar, kundul ia i meja si sebelahku bage. Kepeken ia pe ikut megiken lagu si kuputar enda. Jadi, enggo kenca lagu nai dung, reh ia nina bage. Kebetulan teman enda la seiman ras kita bage. Jadi, nina, "Mbak, enda lagu si iendeken kena adi kena beribadah," nina bage. Nah, ningku, "Ue, tapi lagu enda labo sanga ibadah saja iendeken kami," bage. Contohna misal, bas sehari-hari pe, untuk, ya, i bas ndalani kegiatan pe nggit kami ngende-ngendeken lagu rohani, bage reh nina. "Aku merasa arah lagundu e nai pe bagi lit keyakinenku," nina. Jujur, lit sangana tangkel kelengku nina bagelah. Tapi arah megi lagu ndai aku merasa jadi lebih yakin bahwa Allah pasti menyertaiku nina bage. Jadi, arah kejadian enda aku berpikir bahwa i bas ndai aku sembunyi-sembunyi ndai, i bas aku ndai mbiar rende alu megang ndai pe lit kalak si ikut terberkati bage. Jadi enda pe menurutku sada dalan jadi kemulian man Tuhan, sebab lit kalak si, kadang menurutku lagu rohani enda pe sering ras kata Dibata bage. I bas kita megi lagu rohani enda banci jadi pergegeh ka man banta. Jadi seri ka ras adi kita kadang, sangana lit perbebenta arah kita baca Alkitab, e pe jadi sada pergegeh bage. Janah arah rende ndai pe jadi sada pergegeh ka. Jadi adi lit kalak si merasa terhibur arah lagu rohani ndai, berarti i je pe termulia gelar Tuhan, e si kugejapken bage. Janah aku pribadi pe merasa, Tuhan memberikan kita suara pe enggo jadi berkat. Jadi, alangkah baikna adina kita pe menggunakan berkat si ibere Tuhan e untuk kemulian Tuhan ka bage. Jadi, sipakeken ka sora si enggo bere Tuhan e untuk kemulian gelarNa bage. Jadi, si bage penggejapen arah aku, banci kari itambahi moderator sebelum ibereken pendeta kari nina. Gundari, rende mari radu ras kita rende arah kitab ende-endenta nomor 329, si endeken kari ayat si pemena saja. Bujur man kam tuan rumah. Enggo ngogekken as bage pe nuriken pegejapen i bas PJJ-nta. Jadi, bas tangkap kami sitik, gua ndai gelarna arah ende-enden, banci merupakan sarana nehken isi pusuhta. Janah bagi ndai, apakah enda merupakan penyemangat, tapi mungkin lit kearun ate, tah mungkin agak keraguan i bas kegeluhenta, banci enda sisehken arah lagu. Tentu enda lagu-lagu rohani si, ya, biasa mungkin sigunaken. Janah bagi si ndai pe, kaidah gelarna, uga gelarna manfaat lagu enda jadi sada saksi man kalak si deban. Jadi teridah i bas kesempatan enda pe, tentuna arah lagu enda ndawa puji man Dibata. Jadi sue ras subtemata i bas PJJ enda, enda terkait ku bas minggu Kantate. Jadi, minggu enda ibabai kita lebe ngejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-pujin. Janah i bas subtema enda, enda kap Rende alu mehuli i gereja. Jadi, enda jadi temana, jadi mungkin ndai i bas tuan rumah ndai enggo nyaksiken tah pe menuriken kena manfaat secara personal pribadi. Tentuna pe bas gereja, rende alu mehuli enda iarapken banci ka silakoken. Jadi, apalagi tah bas kita lit talenta-talenta guna nehken puji-pujin man Dibata, enda banci ka sisehken alu mehuli, persikapen si mehuli. Jadi, arapken pe adi bas gereja tentuna kita nehken pujin e ula mengkarus. Janah ula ka meros, nina istilahna, gelah enggo. Jadi arapenta i bas lagu e, lagu puji-pujin si sehken kita, termulia gelar Dibata. Jadi enda tujuanta, adi kita nehken pujin i bas kebaktin-kebaktin gerejanta, baik mungkin kita ras-ras rende, bage pe kita nehken tah persembahan lagu, tah pe lagu-lagu khusus. Jadi enda perlu sipersiapken, janah siarapken i bas lagu-lagu enda pe kerinana tambah pujin man Tuhanta. Jadi enda bekas tambahen i bas kami nari, i bas jenda kari, ibereken pendetata kari bimbingen kerna bahan PJJ ndai, uga kita rende meritaken keleng ate Dibata. Tapi sampe-sampe mari langsung saja, Bapak, langsung berikan pendeta, kami kita diskusikan. Ya, bujur, man bandu kerina perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Jadi, bas Masmur 92, ayat si pemena enda seh ku ayat si pelimaken, enda nuriken kerna ende-enden puji. Jadi, kitab Masmur melala i jenda syair lirik si itulisken pemasmur guna nuriken ende-enden puji. Terkhusus si bas pasal si 92 enda, e maka ende-enden tupung wari Sabat, maka erkiteken riahna ukur pemasmur enda, maka ia rende muji gelar Dibata. Jadi adi siperdiateken roh tah pe jiwa pemasmur i bas ia nuriken kerna i bas Masmur 92 enda, i je igejapkenna makana kerina si igejapkenna i bas dampar kegeluhenna enda erkiteken pengarak-arak Dibata. Maka salah sada e maka peluapan karena sukacitanya yang begitu mendalam, e maka iturikenna i bas Masmur 92 enda. Artina, senina dingen turang i bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, mungkin sada topik kari banci jadi bahan diskusinta, apakah kita pernah merasakan sesuatu hal yang berbeda pada saat situasi dalam hati dan perasaan kita, baik sukacita ataupun dukacita, gelisah, risau, dan lain sebagainya? Apakah pernah kita merasakan dari hal-hal yang telah disebutkan tadi, kita mendapatkan rasa yang tenang, rasa yang tentram, dengan kita bernyanyi, terkhusus rende muji gelar Tuhan si badia? Adi kam pernah ngejapken si bage, tentu kari bas kerna nuriken pengejapen enda kari banci turikenndu. Tapi sebelumna sada sisi, i bas padan si dekah, bage pe i bas padan si mbaru, terkhusus i bas padan si dekah i bas bangsa Israel, enggo somal kal i bas ia rende muji gelar Tuhan. Bagi kebaktin minggu si lewat, sangana tabut perjanjian ibaba ku Jerusalem, kerina kalak si ikut babasa, si ikut i bas iring-iringen tabut perjanjian enda, kerina rende ersurak. Artina pe ngatakensa makana bahwa orang semua punya kemampuan untuk bernyanyi. Kalak si la banci ngerana ntah pe bisu pe, dia punya kemampuan untuk bernyanyi. Jadi senina ras turang i bas keleng ate Tuhanta Yesus Kristus, pemahaman kita soal kerna nyanyian enda harus kita sada persepsi rende meritaken keleng ate Dibata. I bas kita rende enda, punya satu hal yang mendasar, e mekap soal latar belakang, latar belakang kita. Artina i bas kita kalak Batak la ningku, Batak Karo, Batak Toba, Simalungun, Pakpak, Angkola ras debanna kerina punya latar belakang yang sama soal kerna nyanyian. Kerina enda biasa bernyanyi. Malah i bas kalak Karo ningku, mulai nai peradaban kalak Karo awalna, e mekap labo rende bagi si genduari enda, tapi nai istilahna ikataken ngerengget. Jadi ngerengget ia. Artina ngerengget enda, teknik-teknik vokal sangat mumpuni ia di kalak ngerengget. Crescendo, legato, ras kerina. Jadi kalak Karo secara khusus labo kal asing i bas ia adi sada kata isebutken rende. Nah, persoalan si bas konteks si genduari enda, rende enda menjadi salah satu lifestyle kalak Kristen, gaya hidup sebagai orang percaya. Bapa-bapa gereja, bagi Calvin pe, ia pe menulisken beberapa ajaran gereja, e mekap sola fide, hanya dengan iman, sola gratia, hanya dengan anugerah, sola scriptura, hanya dengan kesaksian Alkitab. Itambahken piga-piga bapa gereja, e mekap sola Christus, oleh karena keselamatan yang dari Kristus, ras sola gloria, hanya dengan nyanyian dan pujian. Artina ngatakensa bahwa hanya dengan nyanyian pujian kita bisa merasakan kerna keleng ate Dibata, pengarak-ngarak Dibata arah ende-endenta. Adi arah buku bimbingan PJJ ibahas i jenda soal kerna uga rende alu mehuli i gereja. Nah, persoalenna adi rende i gereja, mungkin labo kerina banci rende i gereja menunjukkan pujiannya. Artina i bas inganna kundul saja pe, ia harus merende. Maka ikataken, "Mari sipuji Tuhan, rende kita," ia pe harus rende. Labo ngenca si berorientasi ia mereken sebuah penampilan persembahan pujian, tapi i bas ngajak rende kerina jemaat, ia pe harus rende. Sada hal si perlu sicermati i bas kerna bimbingen enda, uga kita mengajarken anak jabuta, terkhusus kita, bage pe i bas mengajarken anak i bas usia ia kitik denga pe, mengajarkan bernyanyi untuk memberitakan kasih setia Tuhan dalam kehidupannya. Artina adi kita nai enggo orang tua kita, kita kitik-kitik nari jarang ntah pe la pernah iajarken rende, e maka sigeser paradigma enda, kita pe ku anak-anakta siajari ia rende. E jadi sada momentum i bas kita, segelahna labo nari untuk masa gereja yang akan datang, jemaat-jemaat gereja yang akan datang menjadi satu jemaat yang militan soal kerna bernyanyi. Sada kesaksian e mekap kerna kisah John Newton. John Newton enda si erbahan lagu Amazing Grace. Ia ngejapken soal kerna uga kesaksian hidupnya. Dia menyaksikan bahwa penyertaan Allah dalam kehidupannya i bas kerina kai si igejapkenna i bas kegeluhenna. Makana sukacita e ia tuangkan dalam lagu. Melala kalak bage. Melala kalak si arah ende-enden enda iberekenna sada kesaksian kai si igejapkenna i bas geluhna, kai si igejapkenna i bas kerna jabuna ras debanna kerina. Maka sada orientasi si perlu sipahami kita bahwa rende meritaken keleng ate Dibata bagi si tulisken Mazmur 150, rende ia kupuji Kam alu isebutken kerina alat-alat musik. Kulcapi, gambus ras debanna kerina, artina bahwa semua bisa dia pakai untuk memuji Tuhan. Artina pe kita sebagai kalak si erkiniteken, orientasi kita i bas muji gelar Tuhan si badia, labo soal kerna eksistensi secara pribadi. Tapi e murni untuk pujian. Maka lit istilahna, ula tangko kemulian Tuhan i bas kita rende muji gelar Tuhan si badia. Gelah idah kalak, gelah aku bagenda, gelah aku kari bagenda, lang, tapi e murni untuk memuji gelar Tuhan si badia. Jadi e sada prinsip i bas materi perpulungen jabu-jabuta i bas wari si sendah, makana uga kita memaksimalkan, uga kita mengorientasikan kerna dirita enda arah ende-enden si enggo ibereken man banta secara secara mudah, lit 500 lagu dalam buku Kitab Ende-enden, ntah pe i bas buku-buku si deban. Arah e kita membentuk diri kita gelah kita banci, sada sisi mereken sada daya imunitas yang baik, bage pe i bas muji gelar Tuhan si badia. Ada keuntungan yang berlipat ganda i bas kita rende muji gelar Tuhan si badia. Nah, penungkunen jemaat rusur, uga kami muji gelar Tuhan si badia i bas situasi pandemi enda. Artina bahwa rendelah kam. Adi atendu bahwa ende-enden enda pe jadi berkat bagi nina tuan rumah ndai, adi atendu arah ende-enden si endekenndu enda pe jadi pasu-pasu man kalak si deban, silakan e ivideokenndu dalam bentuk format apapun, banci dikirimkenndu ku majelis, e kari itampilken i bas kebaktian mingguta secara virtual dalam bentuk video si enggo ibahan arah YouTube. Artina banci e jadi sada persembahan man kalak si deban i bas situasi pandemi enda pe, banci kita jadi pasu-pasu man kalak si deban arah ende-endenta. Jadi e si jadi kita itegur kita i bas paksa genduari enda, makana labo ngenca hal-hal si sifatna jauh dari pemikiran kita, tapi hal yang sangat sederhana sekalipun dalam bernyanyi, kita banci ngejapken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Enda mungkin jadi sada bimbingen i bas PJJ-ta i bas berngi enda, segelah kita lebih beraksi daripada berteori soal kerna pemahaman enda. Kuakap kita kerina enggo paham soal kerna esensi rende e i bas kegeluhenta, hanya saja mari kita mengaplikasikenca i bas kegeluhenta, terkhusus i bas kegeluhen kiniteken i bas gereja enda. Bujur dingen mejuah-juah banci iulihken kami man moderator. Bujur man pendeta si enggo nehken bimbingen i bas PJJ-nta bas kesempatan enda. Jadi, i bas kesempatan enda pe, adi bagi sumalna gelgel ngenca kari kita banci labo berdiskusi, tapi mungkin nuriken pengejapen. Jadi, kesempatan enda mari sigunaken WA grupta. Jadi, jenda banci kita situriken, tah mungkin bagi kata pendeta, nina pendeta ndai, pernah sirasaken pengalaman-pengalaman kerna uga manfaat atau dampak lagu enda terhadap dirinta. Jadi, enda pe banci situriken pengejapenta i bas WA grupta, banci melalui teks, ketik, ntah pe irekam soranta kirimken bas grupta, radu ras kita kari megikenca. Jadi, enda banci silakoken i bas kita ngelakoken PJJ i bas kesempatan enda. Jadi, enda pasti penaruh kerna diskusinta, janah ula kita lupa, berngi jam 7.30 seh jam 21 tapi jam 9 berngi, silakoken diskusi, tapi apa pe kita situriken pengejapenta, tah mungkin tanggapan-tanggapan i bas kerina anggota nari, ras-ras kita buat bagi, gelah tetap keriahen ukur si jadi kerajanta, bagi ndai situasi aminna pe bagenda kerna kari tetap meriah ukurta. Janah marilah kita tetap rende muji gelar Tuhan. Jadi, mari bengket kita ku persembahanta, janah mungkin kari langsung ku bas doa syafaat bagi pe doa penutup. Jadi bagi dia si pertaris lebe kerna doa syafaat bas tuan rumah. Ya. Kesehatan ras pendahin, bagi pe tentuna pendahin ras pe, banci kami membantu bas tuan rumah pendeta. Jadi, bas enda mari sipepulung kolekta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 385, siendeken ayat 1 saja. bas persembahenta, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan Dibata, i bas keleng ateNdu kempak kami, igejapken kami kemalemen ate, terkhusus kesehaten si ibereken Kam man kami. Banci denga kami ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, amin gia labo banci kami jumpa pedempak ayo sada ras debanna, tapi banci kami mengikuti arah tayangen si enggo ibahan Tuhan. E maka tetap kami muji gelar Tuhan si Badia, terkhusus i bas ende-enden kami muji gelarNdu. Bapa i Surga, bage pe ertoto kami, Tuhan, i bas situasi pandemin si igejapken kerina i doni enda, terkhusus i bas bangsa ras negara kami enda. Maka kami pe tetap ibereken Kam keriahen ukur dingen kesabaren i bas paksa-paksa genduari enda. Gelah kami pe banci, Tuhan, i bas kami mentaati kerna aturen i bas pemerintah enda, banci kami beraktivitas i rumah kami sekalak-sekalak, i je pe ipake kami guna banci pebadiaken gelarNdu i bas tengah jabu kami. Bage pe, bas kesempaten enda pe, ngataken bujur kami man baNdu, i ja keluarga kemahenNdu, keluarga diaken Depi Beru Purba, i ja i bas paksa genduari enda, banci mbereken waktuna Tuhan guna jadi penanggung jawab i bas perpulungen jabu-jabu, i bas wari si sendah, maka Kam tetap si masu-masu jabu kemahenNdu enda. Erkiteken pendahin naras i bas paksa genduari ringan dauh i bas ingan kami enda, maka tek kami Tuhan keleng ateNdu si ngarak-ngarak dingen si nemani naras kekelengen kami enda. I bas pendahinna i ja pe ia ringan genduari enda, ipedauh Tuhan kerna kuasa si jahat ras mara kalesa. Maka ia pe ngejapken kemalemen ate i bas pengarak-ngarak Tuhan, terpuji gelar Tuhan i bas kerna kegeluhenna. Bage pe pendahin kemahenNdu diaken gereja enda Tuhan, tetap ipasu-pasu Tuhan, simpar pasu-pasu Tuhan arah kesehaten, kemalemen ate, janah Kam Tuhan si ngkuhi i bas kerina kebutuhen isi jabuna pe. Gelah ia pe, i bas kerna dahin ras pelayanenna i bas rumah pertotonNdu enda pe, tetap ipake Tuhan ia alu pemeteh ras gegeh si rehna i bas Kam nari. Bage pe ertoto kami kerna kempak kemahenNdu, kelengen kami pertua Bapa Grace Ginting si enggo jadi moderator i bas perpulungen jabu-jabu i bas berngi si sendah, pasu-pasu keluarga kemahenNdu enda, dem alu keriahen ukur dingen kemalemen ate ibereken Kam kesehaten ku tengah-tengah jabu, bage pe i bas kerna jabu pe tetap Tuhan si ngarak-ngarak dingen tetap Tuhan si ngkelengi i bas kerna pendahin, i bas kerina si ilakoken kekelengen kami enda pe, tetap Tuhan si mbereken pasu-pasu si simpar i tengah-tengah jabu. Bapa i Surga, bage pe kerina kempak ngawani perpulungenNdu, jemaat GBKP Runggun Semarang i ja pe ringan Tuhan, kerina ia tetap jabu ikelengi Tuhan alu mbereken kesehaten. Kam si mbereken pasu-pasu, pedauh Kam i bas kerina sakit penakit, terkhusus i bas situasi kerna virus corona enda. Tetap Tuhan si mbereken hikmat dingen kebijaksanaan guna ngaturken kesehatenna, janah Tuhan si ngkelengi ia rikut ras isi jabuna maka malem atena i bas ia ngejapken perkuah ate Tuhan. Bage pe ertoto kami man senina dengan turang kami i bas paksa genduari enda sakit penakit, terkhusus i bas kerna penakit virus corona enda pe Tuhan, keleng ateNdu si mbereken pasu-pasu kesehaten, bage pe pelayan-pelayan rumah sakit, i bas tenaga medis pe ibereken Kam kengasupen dingen gegeh guna banci ndahiken dahinna alu mehuli, pasu-pasu Tuhan pe ikut jabuna kerinana ngejapken keleng ate Tuhan. Kerina Tuhan kegeluhen kami endesken kami ku bas tanNdu, e maka i bas berngi si sendah enggo ipepulung kami persembahen pengatan bujur kami tep-tep jabu Tuhan, maka i arah kami mereken persembahen pengatan bujur kami enda, keleng ateNdu tetap ringan i bas kegeluhen kami, simpar pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah jabu, arah perdahin usaha si ilakoken, kerinana maba kemalemen ate janah ncukupken kerina keperlun si jabu pe. Bujur Bapa i Surga, alu salah dosa kami, tetap Tuhan si ngatanken kami, Tuhan, ikut muji gelar Tuhan si badia arah ende-enden kami i bas kerina dampar kegeluhen kami. Alu salah dosa kami, enda toto sembah kami arah pertoton sapat ras persembahen kami enda, i bas gelar Yesus Kristus, Mari radu ras kita kerina mbelasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ibadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak mbah kami. Ola min kami babaken bas percuban, tapi ola kami bas si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur ras mejuah-juah kerina. Bujur Pendeta, janah sekali nari, kami, enggo kari dung kita ngikuti PJJ enda, ula kita lupa, siisiken kari hormat link si enggo ikirim raduken ras bahan PJJ enda, guna data i bas kita kerina jemaat, i bas ngikuti kegiatan gereja enda. Jadi meriah ukur kami, iisindu kari form si ikirimken, la banci data bas kami guna keperluan gereja enda. Jadi sekali nari,